Sa špekom, maslinovim uljem ili lavandom svakog dana iz ove tvornice izađu stotine tabli čokolade. Sve kreće sa zrnom kakaa. Dolazi u vrećama već osušena kakao zrna koja mi nakon što dođu u naš pogon, prvu fazu je prženje. Prženjem se još dodatno razvije ta fina aroma koju želite postići. Želite li da je malo vuče na karamelu pa ga više... Sa špekom, maslinovim uljem ili lavandom svakog dana iz ove tvornice izađu stotine tabli čokolade. Sve kreće sa zrnom kakaa. Dolazi u vrećama već osušena kakao zrna koja mi nakon što dođu u naš pogon, prvu fazu je prženje. Prženjem se još dodatno razvije ta fina aroma koju želite postići. Želite li da je malo vuče na karamelu pa ga više pržite ili da ima više kiselosti pa manje i tako. Bez ploda kakaoca nema ni čokolade. Da bi bila što kvalitetnija i ljuska se odvaja. Te komadiće kakaa ubacujemo u melanžer koji prvih 4-5 sati melje kakao zrna, ova mrvice, u kakao pastu. 48 sati kasnije nastaje čokolada. U solinskom pogonu na godinu proizvedu i do 10 tona tabli. Kad je prije 15 godina ušao u biznis s čokoladama, Marinko Bikšić, veliki ovisnik o slatkom, nije se nadao da će ova priča dobiti pomalo gorak okus. Industriji slatkiša nikad nije bilo teže. Kartonska ambalaža koja je poskupila 30-40%. Transport koji je 3-4 puta veća cijena. Sami kakaovac je poskupio možda 10 do 15%, ali onda se na to nadogradi povišenje cijene transporta. Tako da stvarno, kažem, u ovih 32 godine što sam ja nekakav poduzetnik, mali poduzetnik, nikad nije bilo ovakva situacija i nekih sirovina doslovno nema. A isporuka onih kojih ima čeka se i po nekoliko mjeseci. Svake godine 7 tona kakaoca iz Srednje i Južne Amerike stiže na adresu solinskog pogona. Zalihe su potrošili, a nakon proljetne berbe stižu nove pošiljke. Cijenu još ne znaju, ali znaju da će biti veća nego prije. Kontejneri koji su koštali $1000 koštaju 5. I isporuke se čekaju. Ne možete sad uzeti, reći neću više koristiti i Nikaragva kakao, uzet ću u Africi. Vi ste srušili proizvod, od njega nema ništa, jel? I čokoladni pogon je morao smanjiti sa 7 na tek 3 zaposlenika, no o poskupljenju slatkiša još ne razmišlja. Cijene su otišle u nebo i definitivno će doći do lančane reakcije na tržištu, jer kad proizvođač poskupi nešto za 10%, do kupca to se opet multiplicira cijena. S istim problemom suočava se globalna konditorska industrija. Iz Njemačke stiže upozorenje. Deswegen spreche ich ja davon, dass ich das Risiko für Mitte des Jahres sehe, dass wir leere Regale im Süßwarenbereich finden. Tržište važnih sirovina poput pšenice i suncokretova ulja je poremećeno. Lanci opskrbe ne funkcioniraju i strahuje se od nestašice slatkiša. Wir bestimmte Rohstoffe haben, die auf langjährige Lieferketten zurückblicken, wo die Märkte komplett leergefegt sind. Zbog pandemije pa rata u Ukrajini lista poskupljenja nema kraja. Weizen haben wir im Moment Preissteigerungen von 65%. Der Raffinadezucker ist aber auch gleichzeitig um etwa 40-50% hochgegangen. Beim Palmöl haben wir Steigerungen von 79%, beim Sonnenblumenöl 136%. Neke tvrtke zabrinute su za opstanak, a mnoge će na krizu odgovoriti poskupljenjem proizvoda. To će osjetiti i Hrvati slatkoljupci. Najviše slatkiša stiže upravo iz Njemačke, čak 1/4 ukupnog uvoza. Isto je gotovo svim hrvatskim proizvođačima. Praline u ovoj križevačkoj čokolateriji rade od belgijske čokolade. Imali smo situaciju da smo naručili paletu tamne čokolade i to je valjda prvi put se dogodilo otkad znam da je uopće nije bilo na skladištu, da smo morali čekati 2 tjedna uopće da dođe. U pogone gdje prvenstveno rade osobe s invaliditetom stižu svakakvi zahtjevi klijenata. Jedna od najtraženijih je čokolada sa solju. Dođe vam nekakav novi trend, inače ovako kod tih proizvođača koji proizvode hranu, recimo proizvođači bućinog ulja, pa žele proizvod s bućinim uljem.
Kad nema krize i potresa na tržištu, posao je to za prste polizati, kaže čokolatijer Dubravko Vitlov. U 15 godina rada sa slatkišima naučio da je ručno rađena čokolada skup sport, a sada još i skuplji. Ako odete na neka mjesta u svijetu kao što su London, Pariz, Brisel i onda odete i tamo odete u centru grada u nekakvu čokoladnicu, to vam se tamo kupuje kao nakit i dosiže već tu cijenu tamo. Kao rješenje za uštedu, njemačka konditorska organizacija predlaže promjenu recepta. Umjesto suncokretova jeftinije repičino ulje. 5. najveći konditor po broju zaposlenih u Hrvatskoj tražio je pomoć države. Ako cijene ne krenu padati, Koliko god ne bismo željeli, ali bojim se da neće biti na kraju drugog izbora, da ćemo morati poskupiti isto tako negdje do 10%. i nisu jedini. Neki od domaćih konditora svojim su proizvodima već podigli cijene, a spas od krize kao i sve veće konkurencije na domaćem tržištu vide u izvozu. Čak polovina domaće proizvodnje se izvozi, dok se 50% domaćih potreba namiruje iz uvoza. Samo lani je izvoz rastao 19% u odnosu na godinu prije, objašnjava stručnjakinja za poljoprivredu Zvjezdana Blažić, koja je dobar dio karijere provela u Krašu. Nama vrijednost po toni izvoza konditorskih proizvoda se penje preko 5.800 eura po toni, dok recimo kod uvoza iste tih čokolade su cijene 3.700 eura po toni. Znači mi uvozimo jeftinije čokolade, trgovački lanci, veliki multinacionalni retaileri imaju svoju vlastitu proizvodnju konditorskih proizvoda koju plasiraju diljem svijeta u svoje trgovine i zapravo tu postižu kroz ekonomiju obujma vrlo niže ulazne troškove i mogu zapravo ponuditi potrošačima nešto nižu cijenu svojih proizvoda. Hrvatska industrija slatkiša teška je oko 1,3 milijarde kuna, a o njoj ovisi oko 14.000 radnih mjesta. Svi najjači domaći proizvođači kojima smo poslali upite tvrde, sve je poskupjelo, pa većina najavljuje. Pitanje je dana kada će to ponovno osjetiti kupci. Zadržavanje prijašnjih cijena s ogromnim porastom cijena ulaznih sirovina nije moguće. Neminovno je poskupljenje proizvoda iz našeg asortimana. Cilj nam je zadržati cjenovnu konkurentnost, tako da za sada rast cijene inputa nismo prebacivali na naše potrošače. Veći dio troškova poskupljenja akumuliran je kod proizvođača, ali je pitanje dana kada će biti prenesen na policu. Potrošnja konditorskih proizvoda diljem svijeta raste. Na slatkiše i Hrvati troše ozbiljan novac. Poslije ručka, tad je najslađe pojesti čokoladu. Jedem, jednom do 2 puta tjedno sigurno. Dosta često jedem, pogotovo zato što radim po noćnim smjenama, jer onda mi to pomaže da ne baš puno, ali pomaže da ostanem budan. Ukusna i zdrava, ali i umjerenim količinama, bogata mineralima, ali i šećerom, pa ne čudi što je zovu kalorijskom bombom. Na 100 grama mi imamo preko 500-600 kilokalorija, što je jako puno energije u maloj količini hrane. Hrvat u prosjeku pojede i do 25 kg slatkiša na godinu. Često puta na tržištu imate proizvode koje se deklariraju kao čokolade, a u sebi sadrže manji udio kakao maslaca, veći udio zasićenih masti drugog porijekla, koje u suštini originalnim recepturama za proizvodnju čokolade nekoć nisu postojale. Samo su sada zakonski zapravo dozvoljene i onda se uvijek koriste te jeftinije sirovine u masovnoj proizvodnji koje zapravo smanjuju nutritivnu kvalitetu čokolade. Postotak kakaoca ne označava samo kakao, već i udio maslaca i suhe tvari, a ostatak je šećer. Pa ako čokolada ima 80% kakaoca, preostali 20% čini šećer. Tamna je zdravija, a kako prepoznati da je i kvalitetna, objašnjava nam vlasnik Zagrebačkog muzeja čokolade. Osim po cijeni možete prepoznati i ako pogledate deklaraciju i ono što vam je svakako i dobar pokazatelj, ako čokoladu kušate, tamnu čokoladu, iako je gorka, ona u pravilu nije dobra, jer kvalitetna tamna čokolada nije gorka.
Istodobno cijelu priču kompliciraju i cijene kakaa. 2015. dosegnule su rekordnih $3.100 po toni. Snažno su pale, a sada ponovno rastu. Danas cijena iznosi oko $2.500 po toni. Jedan od razloga je nedostatak gnojiva s ruskog tržišta. Kakaovca nema dovoljno za sve. Ghana, drugi najveći proizvođač na svijetu, je u prošle godine imala 50% manji urod nego godine ranije. Drugi problem je to da se otvaraju nova tržišta. Treći problem je u tome da se trend konzumiranja čokolade okreće prema tamnoj čokoladi koja traži veći postotak, koja traži veći udio. Pa i do 70% kakaoca, za razliku od prosječne koja sadrži oko 11%. Čokolada je gotovo cijelu povijest bila ljuti i gorki napitak, objašnjava nam Domagoj Cerovac. Poznata još i kao hrana bogova, danas je roba široke potrošnje. Kad je konzumiramo, malo tko razmišlja odakle i kako dolazi. Umjesto u školi, ovi su tinejdžeri po cijele dane na plantažama. Kakaovac iz Afrike zadovoljava 70% svjetske potražnje za čokoladom, a beru ga petogodišnjaci. Prema podacima sveučilišta u Chicagu, više od 1,5 milijuna djece radi na plantažama obale Bjelokosti i Gane, na koje otpada 1/3 svjetskog uroda. Da se djeca izrabljuju nije novost, a mnoga od njih plate i životom. Ich habe mit Pflanzenschutzmitteln auf die Kakaobäume sprühen müssen, erzählt der Junge uns. Da sind immer Tropfen abgeprallt. Ich hatte oft Kopfschmerzen und meine Haut hat gekratzt. Glavni krivac je preniska otkupna cijena. Cijene u nabavi kakaovca su jako niske, ljudi tamo žive od $2 dnevno. Plodovi se biraju ručno, otvaraju se ručno, zrne se vade ručno, fermentacija se radi ručno. Ispod crte su to vrlo mali dionici koji nemaju nikakvu pregovaračku moć prema gigantima čokoladne industrije koji otkupljuju ta zrna i onda ih prevoze u Europu ili Ameriku. Znači oni nemaju nikakve snage. Njih se, ako kupite jeftinu čokoladu u trgovini, to su ljudi koji su platili cijenu da ta čokolada bude jeftina. Oznaka Fair Trade jedina jamči da u proizvodnji čokolade nisu sudjelovala djeca. Iz tog razloga u solinski pogon zrna stižu iz Perua, Ekvadora, Nikaragve, gdje su kontrole strože. Američki kakaovac je do 6 puta skuplji, ali i kvalitetniji, uvjerava nas proizvođač čokolade. Kad vidite da je cijena $1 ili $2 tako kakaa, teško možete očekivati da je to neko zato dobio pravičnu nadoknadu za svoj rad. Industriji čokolade gubitnik je uvijek uzgajivač, objašnjava Blažić. Kad vi gledamo u cijeni čokolade koja dođe na policu, taj primarni proizvođač sudjeluje se otprilike 6,6%, a trgovački lanci, odnosno retail, je u cijeni čokolade prisutan sa preko 44%, a recimo prehrambena industrija je tu negdje na 33%. Tako da je u tom lancu zaista je taj primarni proizvođač će morati dobiti neku malo veću cijenu da se u samu proizvodnju kakaovca više uloži i da bi se uspjelo održati tržište sa neophodnom sirovinom. Nema čokolade bez kakaovca. Rješenje, iako to nije lako čuti, leži u podizanju cijena kakaa. Ako imate needuciranog farmera koji samo gleda kako će još koju kilu više zrna skupiti zato da osigura preživljavanje svoje obitelji, to ne govorimo o luksuzu, to stvarno govorimo o sirotinji, on će posjeći sve, zasaditi stabla kakaovca, računajući da mu je to najbolje i gleda da što više iskoristi. Zapravo, taj cijeli problem je generiran neznanjem i nespremnošću ulaganja u sam taj prvi korak proizvodnje čokolade. U kockici slasne čokolade, čini se, nagurali su se gotovo svi problemi ovog svijeta. Inflacija, nestašice, ratovi, nepravde i nejednakosti. Nisu joj promijenili rajski okus, ali mogli bi nam uskoro promijeniti navike, jer ovaj osjećaj sve ćemo skuplje plaćati.